Hola gente de YouTube, estamos aquí con un nuevo video para el canal. Hoy vamos a empezar Animal Jam Playwheel. Y bueno, vamos a entrar a Animal Jam. Entramos y lo que nos encontramos primero es Animal Jam Playwheel. Y bueno, está cargando. 45-50. Hay que esperar a que se cargue. Algunos lagartos pueden despegarse de su cola para escapar de predadores. Nada, acá vamos a crear un animal. Me voy a crear un mono. Voy a poner princesa, jazmín, pequeña. Cuando entramos, bueno, ya estamos aquí. Bienvenido a tu nuevo hogar. Bienvenido a tu nuevo hogar. Me llamo Me llamo Peck y me gustaría mostrarte los alrededores. Sígueme. Me voy a saltar el anuncio porque falla algunas veces el Animal Jam. Puedes cambiar Puedes escoger y combinar muchos colores diferentes. Y puedes crear. Cuando te guste cómo luces, haz clic en el botón X de la esquina para salir. Está bien. No sé qué pasa. A ver, chicos, hay una fallita, así que vamos a volver a entrar. Vamos a volver a entrar. Van 13. En 16. En 24. En 32. En 45, 50. Bueno, ya cargó. Listo. Ya cargó, como que ya cargó, ¿no es cierto? Bueno, vamos. No soy un gamer visitante porque no tengo cuenta todavía. Bueno, los manatíes también se les llama como vaca marina. Está bien.
Me voy a ir acá a este mapita para sacar algunas cosas, gemas o cualquier cosa. Ojalá sacar gemas porque si dice miércoles de zafiro. Bueno, algún zafiro me tiene que... Oh no, no me salió ni un zafiro. Ahí me salió libros, dispensos y polvorientos. Bueno, vamos a sacar... Sacamos 250 gemas. Listo. Los murciélagos usan la acolicación, una cosa así, no. Vamos a acompañar a ella al supercubo. No vamos a poner alguna ropa. Le puedo dar que tenemos color. Vamos a poner este color. Le vamos a poner así como muchachita. Y le vamos a poner unos ojos de color este. Vamos a poner botas, esto y esto. Nada más. No es que tanto necesito. Bueno, a ver cuántas gemas tengo. 1490. Bueno, con estas 1490 me voy a ir a abrir una fiesta de fiesta escalofriante. Bueno, no. Bueno. Bueno, ya vamos a ir allá a la otra. Vamos a entrar al municipio de Hama. Las tortugas marinas, la mayor parte de sus vidas debajo de la pasan más parte en el agua que en la tierra. Esperen chicos que me voy a sentar. Y bueno, no sé por qué tarda tanto. No tiene fallos este. Y bueno, espero que les haya gustado el video de hoy. Espero que se suscriban a mi canal y denle like y suscríbanse a mi canal para que no se pierdan ninguno de mis videos. Yo estaré subiendo videos próximamente, así que estén muy atentitos, así que suscríbanse a mi canal. Bueno, adiós.